Karung berbenglo, pini lama jan ke alo RJK men nai kece thangklong Assamese singer alang stamin lo alang ni men Meghali Borokha alang li seben litum prabjin pen simbom po alunji ritum arjilong daprang po rubesan production long pini labang su alunji rapata litum labang so lawan pen lo nang tutang te video le start lo nang simbon labang so alunji riklung belag hello kece thangklong Assamese singer alang ni men Meghali Borokha lapen labang su alunji long lunsi pomen ke Ilyas Bitok bi alang toma se pensilitum labang solon jero tum ajilong da prangpo labang solon jer ajumi ik pigi ilitum labang solon jer litum full alun ke litum rubi sign production situm ajilong da prangpo labang solon jer mat alun kana jan ko matong che pajan ne alang litum bachini pon pelang Nantum anivang ilitum kar biang long pan kicet thangklong a video mate actor actress a video long ilite nantum hensek ne lobsan subscribe non pini lamazang lasi kang ton lo kurang tu